Merhaba, bugün sizlerle strafordan düşük maliyetli dekoratif şömine yapacağız. Şömine iskeleti için 5 adet densitesi yüksek 5 santim kalınlığında 50x100 santimlik strafor plakalar kullanacağız. Kullanacağımız straforlarının yoğunluğunun 10 ve üzerinde olmasına dikkat edin. Densitesi 10'un altında olan straforlar sert yapılı olmazlar ve çok çabuk dağılırlar. Straforun yoğunluğu ne kadar yüksek olursa yapacağınız iskelet o kadar sağlam olacaktır. Şu an ekranda şöminenin kaba çizimini ve 5 plakayı hangi ölçülerde kesmeniz gerektiğini gösteren şablonu görüyorsunuz. Bu şablonu PDF formatında size mail olarak atmamı isterseniz yorum kısmına mail adresinizi ve talebinizi yazabilirsiniz. Ayrıca yorum kısmında katkı ve sorularınızı da lütfen iletin. Şablonda belirlediğim plaka kesim ölçülerini plaka üzerinde işaretliyorum. 5 adet plakanın her biri için bunu ayrı ayrı yapıyorum. Plakaların kesim ölçülerini minimum fire verecek şekilde hesapladım. Bu sebepten kesim yaparken bu şablonu dikkate alınız. Plakaları belirlediğim ölçülerde bıçağı hiç kullanılmamış 0,1 maket bıçağı yardımıyla dikine dikkatli bir şekilde kesiyorum. Daha düzgün ve kusursuz kesim yapabilmeniz için 0 bıçak kullanmanız önemli. Aksi halde kullanacağınız eski bıçak straforun biçimsiz kesilmesine ve dağılmasına sebep olacaktır. Bu işlemi tüm plakalarda tamamlıyorum. Şöminenin daha önce çizdiğim ve belirlediğim ön kısmını da yine strafor üzerine çizerek daha sonra bu alandan kesimini gerçekleştiriyorum. Artık parçalardan birini 2,5 santimlik kalınlık elde edecek şekilde ikiye bölüyorum. Daha sonra 7x10 santim boyutlarında 7 adet parçaya ayırıyorum. Bu parçaları şöminenin üst kısmında dekoratif şekil için kullanacağım. Şimdi ise kestiğimiz parçaları şeffaf silikon ile yapıştıralım. En alta 35x80 santimlik parçayı bırakıyorum. Onun üzerine 10x80 ve 25x80'lik parçaları bırakarak yapıştırıyorum. Bunun bir üstüne ise 35x80'lik parçayı tekrar yapıştırıyorum. Böylelikle şöminenin alt tabanı oluştu. Tabanın arka tarafına 50x80 santimlik parçayı yapıştırıyorum. Şöminenin arka duvarının sağına ve soluna 10x50 santimlik parçaları 4'er tane dizerek yapıştırıyorum. Artık şömine tabanı, arka duvar ve yan duvarlar oluştu. Şimdi ise 50x80 santimlik ön duvara yapıştırıyorum. Şöminenin üst kısmına 25x80 santimlik parçayı da yerleştirince şöminenin iskeleti tamamlandı. Kestiğimiz 7 adet 2,5x7x10 santimlik tuğla görünümlü parçaları da yapıştırınca yapıştırma işlemimiz bitiyor. Şömine üzerine kalemle 10x20 santim boyutlarında tuğla görünümlü çizgiler çizdim. Çizdiğim bu çizgiler üzerinden sıcak havya ile geçerek eritme işlemi yapıp çizgileri derinleştiriyorum. Bu tuğlalara daha gerçekçi bir görüntü verecektir. Eriterek çizme işlemi de artık bitti. Şöminemizi artık boyayabiliriz. Boya olarak akrilik su bazlı boyalar kullanmalısınız. Tiner içerikli bir boya ya da sprey boya kullanırsanız strafor eriyerek emeğinizi boşa çıkaracaktır. Ben su bazlı guaj boya kullandım. Artık bundan sonrası tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Şöminenizi dilediğiniz renklerde şekillendirebilirsiniz. Boyama işlemi bittikten sonra şöminenizi kullanmak istediğiniz alanda
artık yerini alabilirsiniz. Sadece şöminenin ön kısmına gerçek ağaç parçaları ya da dalları koymanız gerekebilir. Bu daha gerçekçi bir görüntü verecektir. Dekoratif şöminenin maliyetine gelince 5 adet 10 densitede strafor için tanesi 15 liradan toplam 75 lira ödedim. 15 TL'ye şeffaf silikon aldım ve yaklaşık 10 liralık guaj boya kullanarak ortalama 100 liralık bir maliyet oluşturdu bu bana. Teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.